Dim ond un noson lawen sydd i gael tra'n edrych drwy gypyrdde dillad, a hynny gyda ni a Pari. Woohoo! Yeah! Helo ni, Ashruti. Oedd yna'n slick iawn. O, diolch yn Dwi'n da iawn. Ti'n iawn? Ydw i'n iawn, diolch. Da iawn. Nawr te, wrth gwrs ni'n nabod ti fel cyflwynraig dim ond un noson lawen ac o'r dillad, ond ti ar fi'n dechrau rhaglen newydd, ynddo? Ydw. Sef dathlu. Ie. Ti'n gallu gweithio ni'n fras beth yw'r rhaglen? Ti'n be, mae'n mynd i fod yn gyfres mor lyflu i weithio ni. A da ni'n chwilio am gyfranwyr, sbio arno fi. Shameless neu plug. Felly os oes rhywun... Dyma dy amser ti nawr. Be ydi o ydi cyfres lle mae rhywun yn enwebu rhywun maen nhw'n nabod, ffrind, aelod o'r teulu, athrawes unrhyw un, i ddathlu rhywbeth. Felly, da ni'n trefnu parti. Mae yna gynllunydd, Lea Hughes, sy'n gweithio fel cynllunydd ar Hypnisgip, a mi fydd Lea yn trefnu, a finna, yn trefnu parti i'r person yma i ddathlu rhyw achlysur. Felly, os ydych chi'n nabod rhywun sydd yn dathlu rhywbeth rhwng dechrau'r Rhagfyr a diwedd mis Mawrth, neu llai pen-blwydd, neu parti priodas, neu jyst bod nhw'n bobl dolyg, neu jyst bod nhw'n bobl arbennig. Dolyg. Ond dwi'n am yn mynd i weithio. Peidiwch a dweud wrth y person i chi'n anwebu. Yn union. Surprise. Surprise! Chi ddim eisiau spoilio'r surprise na. A dwi'n gwybod fyddai jyst yn crio drwy'r gyfres. Dwi'n licio surprises, a dwi'n really licio parties, felly sy'n cyfres well i weithio. Mae'n wych, ydyn nhw? A chi'n dilyn nhw thema ym mhob parti wedyn? Ydan, yn union. Felly, os ydy'r person yn arbennig o hoff o eliffantod, Byddwn ni'n creu parti efo thema. Neu os dyn nhw'n really licio mynd ar ei gwyliau China, fyddwn ni'n rhoi thema Chinaidd neu unrhyw beth fel yna. Felly, chwilio am thema bach quirky. O, mae'n sôn yn wych. Wel, pob lwc gyda hwnna. Diolch fawr. Fi'n gobeithio wneud lot o bobl gysylltu. Ond ti'n dechrau rhaglen newydd, ond ti hefyd yn gorffen cyfres cwpwr dillad nawr. Mae'r gyfres wedi gorffen yn do. Mae'n falch bod chdi'n drist. Mae yna un person yma mae'n drist. Dwi'n drist, a mae nain yn drist. Achos, sbia Jelvis. Ond mae'n rhaid bod yn adeg trist, ti'n modd, ti'n gorffen cyfres, ti'n bod arno mewn 5 mlynedd nawr, yn do? 5 mlynedd, mae'n lot o gypyrddau, ti'n modd. Ie, Gabi, sbia Helot Gofion, ti'n gweld hyn, Wel, i ni wedi bod yn neud bach o maths yn fan hyn. Ie. Ac i ni wedi gweithio mas bod ti'n neud 5 cyfres o'r rhaglen gyda 16 penod ym mhob cyfres. Wedyn mae yna 3 cwpwrdd ym mhob penod. Ti'n gwybod faint o gypyrddau hwnna gyda'i gilydd? Dros 200. 240 o gypyrddau. Ffantastig. Ti'n mynd i weld eisiau busnesu ni? Busneslu, mae'n briliant, mae'n ffantastig. A ti'n fawr, dwi'n gweld pobl sydd wedi bod ar y gyfres, dwi'n gweld nhw yn rhywle, fel Hew neu be bynnag, dwi'n fatha, dwi'n cofio hwnna, hwnna o fan y fan, neu be bynnag. Os yna un cwpwrdd sy'n aros yn y cof a ti'n hoff ohono fe, neu? Mae'n rili anodd, mae wastad pobl yn gofyn fi am un cwpwrdd arbennig. Ond ti'n be o'n i'n licio oedd yr amrywiaeth yna, oedd bob cwpwrdd yn adlewyrchu personoliaeth y person. Felly, dwi wedi bod â gymaint o bobl hyfryd, allai'n dewis un. Annie a Robert hefyd. Allai ddweud rhywbeth cas gwpwrdd? Oes na un? Mae rai fi ddeud iawn, dwi yn daclus iawn a dwi'n licio smwddio. Dwi'n smwddio fel Sanna a Nicar a bob dim. Felly, a tweli a pethau. Felly, dwi yn cofio, just bechod, dwi ddim yn pigo na chdi Hugh Evans, ond Hugh Evans, nath o just troi fyny hefo'i, Owen Powell, mae o'n hollol obsesif am ei ddillad. Beth bynnag. Nes i droi fyny, a oedd bob dim jyst o dan ei gesel o, neu mewn bag ag ati. So oedd o ddim di smwddio ddim byd, oedd ddim di golchi ddim byd. So nes i ffeindio hyn o'n straen, achos o'n i jyst eisiau twtio nhw, ti'n plygu nhw, fatha mam. Hugh. Twt, Hugh. Ond oedd cael yn geia neithiwr yn doedd? Oedd. Fi ysdi'n dathlu? Acha fi. Dwi'n licio cael yn geia. O, gwbl, ti'n bo? Pam? Wel, dwi'n bach yn od. Mae gen i fi fel yr ffobia yma o y slimod ac unrhyw beth gyda fangs. Felly dwi'n cadw draw unrhyw bartion lle fydd yna unrhyw fangs plastig na'n byd. Achos dwi'n debygol o weld rhai manna rwan. Rwy'n ni am y byddu nhw. Felly di'r ffobia yna ddim yn helpu. A dwi'n licio'r syniad o trick or treat a cnocio a gofyn i bobl am rhywbeth. Felly, dwi'n bach yn flin yn noson cael yn geio. Ond es i weld gig Cerys Matthews ddoe. Yn Harlech. So ni'n hwyr yn dod nôl. Felly o ddim rhaid fi ddelio lot efo unrhyw beth cael yn geio. Wel, newn ni orffen gyda rhywbeth bach yn neisach. Ti di symud nôl i'r gogledd a ti'n disgwyl babi. Diolch yn fawr. A ti di symud nôl i fyw at y deulu, do? Neu agosach at y deulu? Ie, maen nhw'n byw hanner awr i ffwrdd, ti'n ma? Felly mae'n gret. Mae'n really, really nice. A ti'n edrych ymlaen y bod yn fam? Yn dywod rwy'n disgo. Cael dillad bach i'r babi bach. Bydd yn gret, yn gret. Wel, pob lwc a pob lwc gyda'r rhaglen newydd. Diolch yn fawr iawn i ti. Felly cofiwch os ydych chi'n nabod rhywun sy'n eisiau dathlu rhywbeth dwi'n shameless yn nhw. Cysylltwch. Please, cysylltwch. Gret. O, diolch yn fawr i ti, Lia Parry. Fel ni mwy ti'n ysmlaen.